Nɛr malä kɛ nhiam bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel ti kɔn kɛ jɔw mi bi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ ɛ jɔw mi bëë rɛy wec kä Tonj North County kamdiɛn kɛnɛ Nuɛr tin kɔn tin te rɛy wec kä Mayom County. Ɛnɔnɔ ɛ jɛn banɛ liŋ ɣɔni kɛ kui̱ ko̱r mi cä tuɔɔk go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n derɛ jɛ nyuak naath tin kɔ̱kiɛn. Rik tin kɔn in lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy dhuaaran kä South Sudan ɛ kɛn tin banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ nɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee jɛ dhil liŋ ala thuɔ̱k kɛ ɣöö kɛ rik tin kɔn tin tuɔɔk rɛy dhuaaran ce̱tkɛ mëë canɛ ŋäcni mëëdan ɛn ɣöö ɛ nɛy ti̱ti̱ ti cual kɛ ja̱a̱ŋ tin cikɛ rɔ̱diɛn rial kɛ lo̱ bi kɛn dhɔran bi kɛn ɛ mak. Ɛn täämɛ ci nɔmɔ ca thuɔ̱k ca jɔw mɔ ca jɛ nɔŋ lo̱ ci ko̱r ɛmɔ cɛ tuɔɔk. Kä cɛ tekɛ nɛy ti ci li̱w thi̱n kɛ ji̱ buɔ̱ni. Banɛ mɛ da̱a̱ lɛ rɔɔdɛ banɛ jɛ liŋ kä jɛ lɛr ɛmɛ cu jɛ pɛr wecɛ ni ɣöö ji̱n bi nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö nɛnɛ ca nɛy ti cɔp kɛ 10 ca kɛ näk rɛy ko̱rɛ ci tuɔɔk kam Tonj North County kä Warrap State, kɛnɛ nɛy ti 24 ti ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t kam ŋuɛ̈ni Nuääri kɛnɛ dee ni Kiir Mayardit ɛnɔnɔ. Dee ni ja̱a̱ni tekɛ thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɛ la dee ni SSPDF kɛnɛ tin kɔn tin tɛ̈r kɛ ko̱r, kɛnɛ dee ni Nuääri tin kɔn tin te rɛy wec kä Mayom County. Kɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö nɛnɛ ŋuɛ̈ni Nuäär tin te rɛy wec kä Mayom County ɛ wa cikɛ ben ci kɛn nhɔk ci kɛn kɛ ben naŋ. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛ näk kɛn ɛ ti cop kɛ 10 thi̱n kä ci kɛn ɛ 24 ci kɛn kɛ moc buɔ̱ɔ̱t, kɛ ruac mi ca lat. Ɛ ram kɛl mi la commissioner kä Tonj North wut mi cɔal kɛ Mister Mawen Akec cɛ lat ɣöö nɛnɛ ci ko̱r ɛmɔ cɛ rɔɔdɛ la̱a̱t, kä ca nɛy luäk ɛ nɛy tin kɔn ti la ji̱ Red Cross kä ɣöö ba nɛy tin kɔn ya moc kɛ buɔ̱ɔ̱t nɛy ti 24, ba kɛ naŋ duel wal gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛ ba kɛ moc kɛ wal thi̱n kɛ ɣöö ko̱r mi di̱i̱t ci ko̱r mi tɔt jɔw mɛ mi ci kɛn ɛ lar ɛn täämɛ. Ci kɛn lat ɛn ɣöö nɛnɛ kɛn nɛy ti kɔn ya moc kɛ buɔ̱ɔ̱t gua̱a̱th ko̱r ɛn ci tuɔɔk kam Nuääri kɛnɛ ja̱a̱ŋ rɛy wec kä Tonj North kä Warrap. Ca lat ɣöö kɛn ji̱ buɔ̱ɔ̱n diaal ti cop kɛ 24 wa ca kɛ naŋ kɛ rɛy nhial, ca kɛ naŋ kä Waw, kä Western Bahr el Ghazal. Kɛ ɣöö ca lat ɣöö buɔ̱ɔ̱tkiɛn kɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t ɛlɔ̱ŋ, kä go̱r kɛn duel wal, kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee buɔ̱ɔ̱t tɔ̱ dee kɛ kulɛ gua̱a̱. Inɔnɔ, ca ji̱ Red Cross ca kɛ jiök ɛn ɣöö dee yɛn ɛ ti dee yɛn kɛ naŋ, kɛ ɣöö ɛn täämɛ ti rik tekɛ thi̱n. Ce̱t ɛmɛ ŋäc kɔn ɛ kɔn nɛy diaal kɔn ti la Nuäär ɛn ɣöö ɛn canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö disarmament kua jɛ lat ɛ täämɛ lo̱ ka̱p kɛ mɛc kɛ Nuääri. Ɛ jɛn tekɛ ko̱r ɛ liŋ yɛn ɛmɛn ɣöö ca nɛy cop 10 ca kɛ näk kä ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ca liŋ ɛ nɛy tin kɔn ti la ŋuɛ̈ni Nuääri kä Mayom County. Wa ci kɛn go̱r nɔ bikɛ ɣöö rum kɛ kɛ dɛɛ duaar gua̱a̱thdan ɛ na rum thi̱n. Ɛ jɛn gua̱a̱thdan ɛ wa kä juc thi̱n kä ca nɛy ti cop kɛ 10 ca kɛ näk kɛ ji̱ buɔ̱n ti cop kɛ 24. Dee ni SSPDF tekɛ thi̱n. Ala dee ni tin kɔn tin ca jakä Kiir Mayardit. Ce̱tkɛ mëë cia ŋa̱c ɛn ɛ ala Kiir cɛ lat ɣöö nɛnɛ ala state of emergency, ba jɛ la̱r rɛy wec kä Warrap State kɛnɛ Mayom County, kɛ kɔr ni̱n tëë pay wä. Kä cu kɛn i̱ tin kɔn ti la Nuäärä cu kɛn kɛ moc kɛ ni̱n da̱ŋ bärɔw kiɛ kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl. Ɛn ɣöö ram mi wëë te ci macdɛ ciɛ thop ɛnɔnɔ bi kumɛ jɛ kɛp kɛ buɔ̱m. Ɛ jɛn mi lɛ rɔɔdɛ ɛn täämɛ, ci ko̱r mɔ cɛ rɔɔdɛ cu la̱a̱t and then, kä ci ko̱r ɛ yo̱ tuɔɔk. Ci ri mi ŋäc yɛn ɛ, ŋäc ni di kɔn ɛ ŋuɛ̈ni Nuäärä wi̱c ɛn wi̱ni mi bum kɛ ɛlɔ̱ŋ. Mi ci kɛn kɛɛcɔ ni ko ci kɛn ŋa̱cɛ ni wä ba bi go̱r ikɛ ci kɛn dee lɛ liŋ ni wä ba kɛ bi nɛn nyuur kä gua̱thdan tekɛ thi̱n kiɛ ba kɔ̱kiɛn bi mac kä kɔ̱kiɛn la bi na mac kɛn ikɛ. Ɛnɔnɔ ci kɛn go̱r ni wä bi kɛn ko̱r bi kɛn tɛr ɛ nyɔk kɛn ɛ ma̱a̱k kɛn ikɛ kulɛ wä rum ni kɛn dee duaar. Ci kɛ lar mɔn go̱o̱r ti wä ko̱r ɛmɛ a ti thi̱n lo na nyieeny kɛn kɛn lar ma̱a̱k kɛn ikɛ ce̱tkɛ mëëdan ɛ ca lat rɛy wec kä Nasir ci kɔn diaal ɛ nɛn. Mëë ca dee wi̱cdɛ ca jɛ jak kɛɛliw kä ca jɛ naŋ rɛy wec kä Nasir, kä cua Ulaŋ cua jɛ kɛp kä cu kɛ Nasir kɛn nyɔk mi kɛp kɛn bä gua̱th ëë ci ŋuɛ̈ni Nuääri la jiɛc ɛn bo̱r ci kɛn kɛ päl wëë kɛ kui̱ ko̱r ëëdan ëë ci tuɔɔk. Ŋäc kɔn ko̱r ëë ci tuɔɔk mëë ci dee ni cop kɛ ku da̱ŋ ŋuan dee ni SSPDF. Kɛ jɔwdan ca lat ɛ kumɛ Kiir Mayardit ɛn ɣöö ca dee ni kur ŋuan ca kɛ näk rɛy ko̱r ëëdan ëë ci tuɔɔk rɛy wec kä Nasir ci kɔn diaal mi ce̱t ni mɔ canɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ jɔw mi ca lat ɛ ɣöö cɛ rɔɔdɛ la̱a̱t. Ɛnɔnɔ. Kɛn ŋuɛ̈ni ni kɔn la ŋuɛ̈ni tin te rɛy wec Nuääri ɛn täämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ cikɛ buɔ̱m kɛ ɣöö bi kɛn dhɔriɛn bi kɛn ɛ gaŋ ca bi jiäŋ kɛ nyuur ɛ baaŋ ɛn ɣöö ba kɛ bi näk lɔr ɛ baaŋ cɛ bi tuɔɔk ɛn ɛmɔ. Update dɔ̱diɛn dee kɔn nyɔk mi liŋ kɔn gua̱a̱th ɛmɛ ce̱tkɛ ɣöö ci kɔn ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö ɛn täämɛ ca di kɛɛliw ca jɛ naŋ rɛy wec ɛn wi̱nɛ mi. Kä ɣöö bɛ Nuääri bɛ kä ɣöö bɛ mɛckiɛn bɛ kä ɣöö kɛp kä ŋäc kɔn ɛn ɣöö ci ɛ gua̱a̱th mi dee mɛc dee kɛ kɛp thi̱n. Mɛc mi ka̱pɛ kɛ la lia̱a̱m di la tuɔɔkɛ. Ti diaal ti la̱tkɛ kɛ kui̱ Doctor Riek Machar kɛ ɣöö guic kɛ jɛn ɣöö kɛn Nuääri kɔn tin ka̱n mɛckiɛn ɛ kɛp. Wa kɛn mɛt kɛn kɛ Doctor Riek Machar kɛ kui̱c ɛmɔ ba kɛ dhil, ba mɛckiɛn dhil kɛp, kä ba kɛ cɛŋ ɛ jiäk. Kɛ ɣöö go̱rkɛ jɛn ɣöö ci Doctor Riek Machar cɛ bi tekɛ power kiɛ cɛ bi tekɛ lua̱ŋ. Ɛ jɛn daan lɛt ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ cikɛ mi ŋäc kɔnɛ. So ri diaal a ti lɛt Kiir Mayardit kɛ ŋäcɛ. State of emergency ɛŋu mi dee lat kɛ jɛ kä Warrap? Ɛŋu mi dee lat kɛ jɛ kä Mayom? Mi lat kɛ state of emergency kä Warrap, ci ri mi ci kɔn diaal ɛ ŋa̱c, Ŋa̱ckɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö mëë la̱tkɛ jɛ ca lät kɛ kui̱ Nuääri. Ni kɛ tukdɛ kɛ nhiam lat jɛ ko̱o̱k kɛn ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn näk kɛ rɔ̱diɛn kä rɔ̱diɛn. So kɛ ɣöö kumɛ lo̱k jɛn ɣöö bi ja̱a̱ŋ rɔ̱diɛn näk kä rɔ̱diɛn. Gua̱a̱th ëë ca nɛy 60 cakɛ näk thi̱n 62. Nɛy ti cop kɛ 60 kɛ män kä kɛ kɛn ja̱a̱ŋ. So cu kɛn go̱r ɣöö bi kɛn state of emergency bi kɛn ɛ la lät kɛ ɣöö lo̱k kɛn ɣöö bi ja̱a̱ŋkiɛn bi lɛ ŋot kɛ mi näk kɛ rɔ̱diɛn. Ɛ jɛn ɛ ku kɔn ɛ liŋ ɛn ɣöö mëë cikɛ dee nyieny kɛn ja̱a̱ŋ kä rɔ̱diɛn cu kɛ rɛy nhial cu kɛn ɛ ja̱k. Ala helicopter kä cuɛ kamdiɛn cuɛ kɛ da̱a̱k kɛ dee mɛnyni. Thil ni ti ca näk ca muny tha̱a̱ŋ nath kɛ buɔ̱t kä kɛ. Duundɛ ɣöö cieŋ ëëdan ci ni ti ŋuan kɛ riak ɛn ɣöö ɛ mi la̱t kɛ mëë kumɛ, i̱ kumɛ cɛ nɛy diaal cɛ kɛ ŋic ɛ ram mi lɛ duer ɛn ɣöö bɛ jɛ moc kɛ riɛk kiɛ bɛ jɛ näk ci jɛ luɔtdɛ. Mëëdan da̱a̱k kɛnɛ kamkiɛn. Cɛ ce̱tkɛ mi tuɔɔk kä wec in cual kɛ mëë Fangak dhɔran kɔn Nuääri. Cɛ ce̱tkɛ mi tuɔɔk ɛn tämɛ dhɔran kä Nasir. Ɛ nyɔk cɛ ce̱tkɛ min da̱a̱n a tuɔɔk rɛy wec kä Mayom. So ti diaal a ti kua kɛ deliberate kɛ thuɔ̱k. Kɛ ŋuan ti ca rialikä kiɛ kɛ plan Kiir Mayardit kɛ ɣöö bɛ Nuääri bɛ kɛ cieŋ a jiäk guäth dho̱rkiɛn kiɛ counties kä counties ni kiɛn kɔn ti kɛ thi̱n. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö ca la tëëkɛ nine counties ti la hostile inɔ kɛ seven counties ti la friendly. Ɛnɔ nine counties ɛ tɔ̱ kiɛ wi̱i̱ da̱ŋ bäŋuan ca la rɛ kum Kiir Mayardit ɛ wa kɛ wi̱i̱ ti jiäk ti ca Kiir ca jɛ nhɔk. Ɛnɔnɔ mi ci kɛn Kiir yi kɛn ɛ nhɔk ŋu mi dee Kiir ɛ lɛl. Kiir go̱o̱rɛ jɛn ɣöö derɛ kɛ control kɛ buɔ̱m jɛ la da̱a̱n ɛ lätdɛ. Mi cɛ kɛ control kɛ buɔ̱m thil ram mi dee thokdɛ dee jɛ lɛ lɛp. Kä ŋäcɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö ɛ rɛy buɔ̱n tin kɔn ti la dho̱o̱r Nuäär kiɛ wi̱i̱ Nuäär kɔn yɛ lat ɛn ɣöö kɛ wi̱i̱ ti jiäk ti kɛn kɛ ŋuɛ̈ni bä ti kec lo̱ckiɛn. Ci mi ciaŋ cu nɛn ɛ tämɛ tɛɛrɛ cuɔ̱ŋ jathin kä Mayom kiɛ jiec ɛn bo̱r ɛ kɛn ni tin kɔn tin gaŋ kɛ rɔ̱diɛn. Ŋäc kɔn mi raan lɛ ro̱o̱dɛ. Ci mi kuɛn kɔn ko̱r mɛn tämɛ ni ɣöö ko̱r mɛ ca nɛy 60 ca kɛ näk thi̱n kɛ nɛy 64 ca muc kɛ buɔ̱t ci ko̱r tɔɔt ɛ ko̱r di̱i̱t. Kɛ ɣöö mi makɛ yɛ dhɔrun nɛy rɛm bäk yiɛl ɛ kɛn ɛ bikɛ pek mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä bikɛ rɔ̱diɛn rialikä bä kɛ ɣöö bikɛ tekɛ riɛn nhiali kɛ ɣöö ŋäc kɔn Kiir Mayardit cɛ na cɛ deny cɛ naŋ baaŋ. Naŋ deny kɛ back up mi cɛ rialikä kɛ kui̱ rɛn nhial mi bi Nuäär bikɛ wä näk. Jɛn ta̱a̱dan tëë thi̱n. Mi ci kɔn ku liŋ ɛ gua̱a̱ ɛn ɣöö ci ko̱r yɛ tuɔɔk ɛn wi̱nɛ mi rɛy kä Mayom. Kä ca ja̱a̱ŋ ca kä joc ɛnɔ ci nɛy 60 cikɛ li̱w thi̱n ɛn kui̱ ko̱r ɛmɔ bia ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö kɛn Kiir kɛn ɛ cuɔ̱ŋ. Go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee kɔn ŋot bä kɛ mi rɔm kɔn rɔ̱diɛn kä cum rɔm kɔn rɔ̱dan kä cum kɔn rɔ̱dan kɛ tin jiäk tin kɔn la̱t kä kɔn ɛ juɔ̱ɔ̱r. So jɔw mɛ derɛ gua̱a̱ kɛ ɣöö dee kɔn ɛ liŋ. Duŋ Panyijiar ɛn ɣöö cikɛ nyieny kɛ ja̱a̱ŋ ca jɛn luɔtdɛ ɛnɔ ci kɔn diaal ɛ ŋa̱c. Ɛ jɛn ɣöö ɛ wi̱c nath a ti cuŋkä kɛ tin jiäk tin diaal tin kɔn tin bëë rɛy dhuaaran. Kä ka̱m mec ni bɛ cɛ bi män wä nhiam rɛy dhuaar Nuääri kɛ ɣöö mi wakä käp kɛ män Nuääri banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö canɛ to̱o̱l kɔn ɛ kɔn cual Nuääri. Jɛn thuɔ̱kdɛ nɔmɔni. Mi ka̱pkɛ mec kɔn te Kiir ci mi go̱o̱r jɛn ɛn ɣöö bɛ kɛ käp ɛn cɛ bi min tuɔɔk. Mëëdan ci kɛn lat kä Nasir ci mi ŋäc kɔn i̱ käp kɛ mec Nuääri diɛw jɛ cɛ bi nyan. Ci Nuääri ɣöödiɛn woc kɛ meckiɛn. Ɛn täämɛ ko̱r Nasir ŋot ɛ tëë thi̱n, duundɛ ɣöö ka̱n ni plan ɛ kɛn ɛ kɔn la Nuääri. Duundɛ ɣöö bɛ tuɔɔk kɛ gua̱a̱th in bëë. Cia ŋa̱c ɛn ɛmɔ, mɛ lät Kiir Mayardit ɛ ɣöö bɛ kɔn bath kɔn ɛ cual kɛ Nuääri, ce̱tkɛ mɛ lät ɛ jɛ täämɛ kä Mayom, kɛ kui̱ state of emergency min ci kɔn diaal ɛ liŋ. Jɔw mɛ jɛn jɔw raan ɛ go̱o̱r i̱ nyuak yɛ kɛɛl ɛn ɣöö ci ko̱r ɛmɔ ci ɣɔt ɛ la̱a̱t, ca Nuääri, ca kä ma̱a̱kä ci Nuääri kɛn dee ni kɔn tin, ca kä ma̱a̱kä kɛn ci kɛn kɛ juɔc jɔk, kä ci nɛy cop kɛ 10 cikɛ li̱w kɛ nɛy 64 ya moc kɛ buɔ̱ɔ̱t, ɛnɔnɔ kɛ jɔw raan ca kuɛn. Min ca lat la nɛy 10 kɔn ci li̱w, ka̱n ni lat ɛ gɔaa, but nɛy ti kɔn in ci gɔ̱r kɛ nɛy ti kɔn la ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö, kɛ nɛɛkiɛn kɛ nɛy 10 ɛ tɔ̱ni, kɛ nɛy 64 ca kulɛ naŋ tɔ̱, kɛ rɛy nhial naŋ kɛ kä Waw, kä Bahr el Ghazal. Min bia ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ bäni, mi ti kɔn kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni ca ka naŋ kɛ guäth ni tin kɔn ti dee ja̱ŋ thi̱n. Mi ca kɛ naŋ la ka na̱k kɛ cɛ dee tuɔɔk, nɔmɔ kɛn tuɔɔk nɔ thilɛ gua̱a̱th mi wa ji̱ buɔ̱ɔ̱ni kɔn wa kɛ la̱t thi̱n. Dɔ̱ŋ mi ti kɔn kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni la wiaa rɔm ni kɛ rɛy cieŋ. Kɛ ŋäc kɔn ɛ kɔn, ca kɔn moc bo̱ŋ rɛy jɛ la thuɔ̱k. Nɛy ti ti ci kɛn diɛɛr kɛ kɔn. Mi tëëk rɛy tuɔɔk kä kɔn thil ram mi kɛɛr kɛ kɔn. Ɛ mi bec bec ɛlɔ̱ŋ. A cäŋ ti kɔn kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni a bar, so la gɔɔni kɛ rɛy dho̱ri kɔn, kɛn ɣöö bi nɛ kɔn kɛ rialikä kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛn bi ji̱n ɣöö dee kɛn rialikä. Jɔw mɛ jɛ naan ɛ go̱o̱rɛ nyuak yɛ kɛɛl banɛ ɣöö ji̱ kɛ lɛr rɔ̱diɛn, cu lɛr dɔ̱diɛn banɛ ruac thi̱n, cu jɛ pär wec, kɛ jɔw mɛ ca lat ɛn ɣöö ɛ ja̱a̱ŋ, ɛ ca mɛkiɛn cop kɛ ki̱n ŋuan ca kɛ kɛp, rɛy wec kä Warrap State, banɛ kac jɔ̱ŋ banɛ jɛ liŋ kiɛ mi ɛ thuɔ̱k, bi kɔn liŋ kä jɛ lɛr rɔ̱diɛn bɛ ben, bia tekɛ mal, bye bye.